Aql-aɣ nettkemmil di tedwilin-agi umi nefka i usmekti n tefsut Imaziɣen 80 akked tefsut taberkant n 2001. Iḍelli nwala-d Xaled Germaḥ, baba-s win yenɣan d amezwaru n ilemẓi Masinisa Germaḥ. Tura atan ad nuɣal i tikkelt tis snat ar yiwen isem-is icudd aṭas ar tefsut Imaziɣen, acku d netta i yellan d win i d-iɛerḍen Mulud Mɛemmri i wakken ad ixdem asarag di tesdawit n Tizi Uzzu. Ahat bla ccek tɛeqlem-t-id, waki d Mass Ḥend Saɛdi. Ad s-iniɣ i Ḥend, azul fell-ak a Ḥend. Azul fell-ak a Racid. A Ḥend, ma ulac aɣilif, neɣra-t acḥal n tikkal, neẓra belli keččini isem-ik icudd aṭas ar tefsut Imaziɣen, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek i d-tebda taluft neɣ amek i d-tebda temsalt. Alors, tamsalt-nni wayak, tella taluft-agi n tmaziɣt, nhedder aṭas fell-as di lweqt-nni, uqbel iseggasen-nni akk i d-yetbeɛen la charte nationale, le débat-nni ɣef la charte nationale. Tuɣal d taluft i t-iheddren aṭas fell-as yimdanen. Nekk lliɣ di Fransa, akken kan fukkeɣ leqraya-inu, kecmeɣ-d ar tmurt. Kecmeɣ-d ar tmurt akken ad xedmeɣ di Tizi Uzzu, di tesdawit n Tizi Uzzu, ssebba-nnes d tamaziɣt. Tamaziɣt, axaṭer nfaq belli ma neǧǧa annar akka, akka, ulac wigi imeɣnasen-agi n tmaziɣt, d tasnekta nniḍen ara yaɣen amkan ula di tesdawit n Tizi Uzzu, anwa i d-yufraren ussan-nni, yella le PACS, yella le FLN, lkul. Alors, kra inelmaden i iruḥen ɣran di Fransa, nnan-as belli ilaq ad nekcem ula d nekkni i wakken ad nerfed tamaziɣt-agi. Dɣa yella Muḥend Waɛmer Usalem, yeqqar, yernu d arbaɛ yettekkin diɣen di le groupe-nni d'études berbères de Vincennes. Yella Remḍan Ɛeccab, lliɣ nekkini. Voilà, nekcem-d ar dagi, ɣer wigi zwaren-iyi-d. Nekkini kecmeɣ-d ɣer Tizi Uzzu deg waggur n meɣres 79. Ok. Kecmeɣ-d ar tesdawit n Tizi Uzzu akken ad ffɣeɣ. D acu, bon, nettwali amek ara nexdem ɣef tmaziɣt, nufa-d kra inelmaden ula d nutni bdan, yeɛni, ssuddsen iman-nsen akkagi. Tella l'UNJA, ussan-nni teǧhed aṭas, teǧhed aṭas, tekcem di Wad Ɛisi. D acu, yella un comité de cité, amzun akkenni ur yeddi ara di ccḍaṭ-nni n le FLN. D inelmaden, ur yeddi ara di ccḍaṭ-nni n le FLN. Nekkni nusa-d di tlata neɣ rebɛa yid-neɣ d inelmaden, nettwali amek ara, acu ara nexdem ɣef tmaziɣt. Arbaɛ-agi d-nniɣ i lkul, aṭas deg-neɣ neɣra ɣer Mulud Mɛemmri, nekkini d bu yecban deg useggas n 68, 69, 70, ɣriɣ dinna di Lezzayer ar Mulud Mɛemmri. Cfiɣ-d asmi t-id-nenced di la cité universitaire Ben Ɛeknun, imeslay-d di 69 ɣef Si Muḥend, ussan i d-yeffeɣ udlis ɣef isefra n Si Muḥend. Ɣef isefra n Si Muḥend. Cfiɣ-d yeɛni d leɛǧeb ayen yeḍran dinna, la cité universitaire, la salle de cinéma teččur, amek kra n wid i s-yeslan imi d-yettmeslay akken ɣef Si Muḥend, imeslay-d aṭas s trumit, yenna-d isefra-nni s teqbaylit, terǧem-iten-id, axaṭer aṭas n wid di Ben Ɛeknun ur nefhim ara taqbaylit, mais amzun akken qquren, tɛeǧben mačči d kra. Alors, l'image-agi, d tagi i yellan deg wallaɣ-iw, d annect-agi i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, nniɣ-as ad d-imeslay dinna di tesdawit n Tizi Uzzu, ussan-nni mazal ur tesɛi ara isem-agi Mulud Mɛemmri n tura, mazal am ur tessaweḍ ara l'université, ussan-nni qqar-as Centre universitaire de Tizi Uzzu, CUTO, akka i s-neqqar. Mazal ur tewwiḍ ara d tasdawit, l'université. Nekkini ẓriɣ belli yura-d, ixeddem, yettheggi-d adlis ɣef yisefra n zik n teqbaylit. Nekkini bedda ceggɛeɣ-as yiwen uḍris s teqbaylit, atan yeffeɣ-d, tzemreḍ ad tafeḍ di bulletin d'études berbères, ma cfiɣ acu n numéro, wagi umi iɛawed yessufeɣ-d Remḍan Ɛeccab, 10 tewriqin i yellan deg-s. Ceggɛeɣ-as ayen i d-jemɛeɣ ɣef Yusef Uqasi, axaṭer imi asmi yettheggi adlis-agi. Asmi d-yeffeɣ, yenna-yi-d, nekk ihi adlis-nni atan yewjed, yeffeɣ-d. Nniɣ-as, ma tebɣiḍ, ma tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad txedmeḍ asarag dagi di Tizi Wezzu. Akka i nehḍer, yenna-d yerbeḥ, uɣaleɣ ɣur-s, ẓriɣ-t-id deg uxxam-is, cceɣ-d ammas abrid aneggaru i t-ẓriɣ kra n wussan kan uqbel, tedda yid-i Malika Certuk, Malika Ḥmed Zayed, ussan-nni mazal ur tezwiǧ ara, nettat tesɛa ṭumubil, nruḥ di ṭumubil-is, nenna-yas, ma ihi ccɣel-nni, ma ad aɣ-d-txedmeḍ asarag-agi ɣef yisefra-agi n zik i d-tessufɣeḍ. Netta cfiɣ-d am ass-a, d acu yugad, yugad les islamistes. Nekkni di Tizi Wezzu, di teswiɛt-nni ulac. Yeɛni, nniɣ-as, wagi kkes aɣbel, mačči d aɣbel, yella wacu ara d-yeḍrun si lǧiha-agi. Ayen-ak yerbeḥ. Dɣa nemsefham melmi, ass n letnayen, akka d wakka. Uqbel, yeɛni, ẓriɣ-d kra n inelmaden dinna, di Wad Ɛisi, deg tekni le comité de cité-nni. Illa win atan Ǧaɛfer Waḥyu, mmeslayeɣ-as akkagi, netta walaɣ-t, yeɛni, tekcem-as aṭas tmaziɣt-agi deg wul. Yeẓra-d diɣen inelmaden i sɣareɣ, Ṭari Ɛaziz, Ǧamal Zennati, Ɛaziz Leɛmer, i yettekkin di le comité de cité-nni d Wad Ɛisi. Nniɣ-asen ma yella, cfiɣ-d am ass-a, ḥedduɣ-ten lqahwa di Lǧurǧira, xellṣeɣ-asen lqahwa dinna, di rebɛa yid-neɣ. Nniɣ-asen ma yella ad tqeblem ad d-nenced Mulud Mɛemmri, wakken ad ɣ-d-yemmeslay ɣef yisefra-agi n zik, atan yessufeɣ-d adlis ɣef annect-agi. Cfiɣ-d am ass-a, yeɛni yiwen deg-sen, Mulud Mɛemmri amzun akken ur t-yessin ara. Yiwen dinna wissen ma yella ilaq ahat, nezmer ad d-naf wayeḍ. Ǧamal Zennati, netta iɛǧeb-as lḥal. Iɛǧeb-as lḥal. Bon, comme ccix-nsen, nnan-d, yerbeḥ, atan ad d-nawi, ad t-id-nawi. Am akka, akka, nxeddem les affiches i wakken ad d-imeslay dinna di Ḥesnawa, di restaurant-nni n Ḥesnawa, yettawi azal n 500 medden, yettawi le restaurant-nni, d tin d tazeqqa tameqqrant akk yellan imir-nni di tesdawit. Ihi, yenna-yas, nettraǧu di wass n letnayen, cfiɣ di wass n letnayen, ɣef 2, 2 neɣ ma 2 d nus, nettraǧu dinna, 2, 3, 4, ulac, ur d-yewwiḍ ara. Newhem, yeɛni, acu i nxemmem, nxemmem mebɛid, nniɣ-as ma ur yexdim ara laksida deg ubrid. D newwi ara akk di lbal-nneɣ belli, yeɛni, ad d-yessiwel Sidi Saɛid, neɣ ad tawi la police, ziɣen ceggeɛ Sidi Saɛid la police, un barrage, yiwen xedmen sin les barrages, yiwen deg Buxalfa, wayeḍ di Draɛ Ben Xedda, d win n Draɛ Ben Xedda i t-yewwin, wwin-t ar Sidi Saɛid, Sidi Saɛid ulac-it, Fellaḥi Ɛmer, neɣra akken di Tizi Wezzu, yeɛni, ssneɣ-t, yiwen uqcic n Draɛ Lmizan, neɣra di lycée Tizi Wezzu. Yuɣal nekkini di lweqt-nni, chef de cabinet n Sidi Saɛid. Ini-as tura akka, taswiɛt-agi attan ur terkid ara, ma tebɣiḍ, ass nniḍen ad d-yas lweqt, ad txedmeḍ la conférence, ass-agi ur yelha ara, ur telha ara teswiɛt-agi. Donc, ur ilaq ara ad tili, ad yili usarag-agi. Ṭṭfen-t, hedren armi d imi ǧwaɛ 5 i d-serrḥen. Netta yeẓra belli nxeddem di Wad Ɛisi, iruḥ inuda-yaɣ dinna. Nekkni nettraǧu di Ḥesnawa. Ass-nni ur t-ẓriɣ ara. Ass-nni ur t-ẓriɣ ara. Nuɣal nemyagar dinna, cfiɣ-d am ass-a, nemyagar zdat le bâtiment bleu. Nhedder akk d acu ara nexdem, amek, d acu ssiɛqa-agi. Dɣa iruḥ-d, iɛedda-d Saɛid, yeffeɣ-d Saɛid, neɣ yeffeɣ-d di sbiṭar. Nemyagar dinna, lqahwa, isem-is, waqila Kahina, neɣ isem-is akken, les bâtiments bleus, berra. Trottoir-nni n Ɛebban Remḍan. Dɣa, acu ara nexdem i lkul? Saɛid, nekk acu ara nexdem? Nekk acu ara txedmem? Axaṭer ur tsemma nekkni di tesdawitin, acu ara nexdem? Atan yeḍra leɛǧeb-agi, tlaq la manifestation. Mais nugad, nugad, yeɛni, ma yella ad tili, xaṭer ussan-nni, mačči am tura. Ur neẓri ara acu ad texdem la police i lweqt-nni. Lazem wissen amek. Inek ffɣet-d, nek lɣaci-nni ar da. Ixdem akka, rjel, akken iqum afus-is ar umgerḍ-is. Meḥsub, yeɛni, dayen, tazmamt neɣ d akken. Yella Remḍan, yella Ǧaɛfer Weḥlu, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa akka, dɣa nexdem, nniɣ-as i Ǧaɛfer, netta yettekki le comité de cité, nniɣ-as keččini wali inelmaden, i wakken ma llan wid ara d-iffɣen, ad lḥun. Nekni ad nẓer kra iselmaden dagi. Cfiɣ-d am ass-a, neɛna-ten nekk d Remḍan. Acḥal i d-newwi, cfiɣ-d mliḥ. Tmanya. Tmanya iselmaden, tmanya, d aya. Inelmaden llan. Inelmaden llan, ḥesbeɣ-ten, ad ilin kra n 200. Akk, yeɛni, tikli-nni, 200, 200 i yellan dinna, neffeɣ-d dinna di Ḥesnawa, abrid-agi, la manifestation-agi n tura, neffeɣ-d dinna di Ḥesnawa, nebda tikli, nebda tikli, nufa-d akkenni les policiers, mais ulac, yeɛni, ur nugad ad d-ilin, ur neẓri ara amek ara teḍru. Acu nettɛeggiḍ, neɛya di lbaṭel, a sidi. Nekni, bon, ussan-nni nettekki akk les organisations clandestines, nekni nebɣa ad d-nbeggen iman-nneɣ. Nedda di tlemmast, akkenni, nleḥḥu, nleḥḥu, armi newweḍ ar la wilaya, nruḥ ar la wilaya, walaɣ les slogans cwiya, nniɣ-as, yaw ad nɣenni Kker a mmi-s umaziɣ. Nekkini xaṭer kkiɣ-d si l'académie Berbère, din i d-ḥefḍeɣ Kker a mmi-s umaziɣ. Mais ussan ur yettwassen ara, ur yettwassen ara akk, taɣect-agi ulac wi tt-yessnen. Akken i sen-d-nniɣ, l'académie Berbère, aṭas deg-sen, fiḥel ma nniɣ-d ismawen, amzun akken bɣan ad kukran, yeɛni. Axaṭer l'académie Berbère ussan-nni qqaren-ak, c'est une organisation d'extrême droite, la police française, ssiɛqa. Wala dɣa unfeɣ-as, unfeɣ-as akken, nedda ndewwer, nkemmel, newweḍ armi d Si Ɛmiruc, ndewwer-d, ur newwiḍ ara, yeɛni, tiṭṭafi, ndewwer-d, nekcem-d ar l'université. Yeɛni ulac acu yeḍran, mais nniɣ-ak cfiɣ-d, 200 medden, alors que l'université, llan ad ilin, le centre universitaire i lweqt-nni, ad ilin kra 3000. Kra 3000, yeɛni, imdanen. Mačči aṭas. Meɛna, yettusemma, quand même, mi d-neffeɣ akkenni, lɣaci wehmen. Slan, yeffeɣ wawal mačči d kra. Xaṭer, bac ad twaliḍ la manifestation lweqt, d tin tamezwarut, ulac akk. Les manifestations akk d tin n le FLN. Kra n tmeskant yellan, ma mačči d le FLN, neɣ d UGTA i tt-ixedmen, ulac. Azekka-nni, cfiɣ-d, nuɣal ar Dda Lmulud, ufiɣ-t meskin, yeɛni, yekkaw, fsin ifadden-is. Asmi s-nniɣ neffeɣ-d s abrid, deg uxxam-is, nuɣal ar Lezzayer, azekka-nni, nuɣal. Azekka-nni, le 11, 11. Ass n 11, axaṭer, non, ass n 11 i nexdem la marche-nni, nuɣal azekka-nni, ass n 12 i yuɣal ar Lezzayer. Le 11 mars, c'est la marche. Vraiment. Le 10, la conférence, elle a été interdite le 11 mars. D tameskant tamezwarut, dagi k-nniɣ, nejmeɛ-d 200 yid-neɣ. Ass n 12 nuɣal ar Lezzayer. Si Malika dɣa tesɛa la R5, nuɣal ar Lezzayer, bac, xaṭer ussan-nni am tilifun, nettagad, d amezwaru, ulac les portables, même téléphone fixe-agi, nettagad ammer ad slen acu nhedder irkul. Donc, nruḥ neẓra-t, neẓra Dda Lmulud, ur yumin ara imi s-nniɣ neffeɣ-d ar berra, nexdem la manifestation, neɣ am win i d-ikksen si lbir, yeɛni, vraiment, ar tura ttwaliɣ deg wudem-is, mi inewwer akken, yeɛni, si lferḥ. Ufiɣ-t meskin, dayen yekkaw, neɣ yefcel akk. Meḥsub, yerra-as-d lkuraj aṭas, yeɛni, la marche-nni i nexdem akken, ma d tameṭṭut-is, ɛziz, voilà, teqqar-d ulac les problèmes. Ulac, nekkini, yeɛni, mi s-nniɣ ulac les problèmes, xaṭer netta, nniɣ-ak yugad ixwanǧiyen-agi, nekk ẓriɣ-d, si lǧiha-nni ulac le risque, quoi. Donc voilà un peu comment s'est passée la première manifestation. Aḥend, nesḥassef aṭas imi ur d-tusiḍ ara ɣer Kanada, qal ad txedmeḍ une série de conférences ama di les États-Unis, ama di Kanada, meɛna aṭṭan-agi d-yeɣlin ɣef tasa, ur yeǧǧi ara acu akka d-yili, ahat ad nɛiwed di Tubeṛ, akken, ma yella yekkes lehlak-agi, atan wacu akka i k-id-nenced, i wakken ad d-tiniḍ acu qal ad d-tiniḍ daki, atan tenniḍ-t-id, u mačči ḥaca acu akka i ilaq ad d-tiniḍ, ad d-tiniḍ aṭas n leḥwayeǧ, maca nekni acu nebɣa si tadiwennit-agi, ilin kan wezzilet, amek akka i d-tebda temsalt. Aseqsi aneggaru, Aḥend Saɛdi, Neẓra belli telḥa-d yiwet n tikli di Lezzayer tamaneɣt, mačči aṭas i d-iheddren fell-as. Waqila leǧwah-nni n meɣres, ma ulac aɣilif, tzemreḍ ad teḥkuḍ fell-as? Tikli nniḍen di Lezzayer tamaneɣt. Alors, tamezwarut, am akka d-nniɣ, bon, niqat, effectivement, nruḥ ar Kanada, atan, ssiwḍeɣ-asen azul akk i werbaɛ-nni ixedmen, i d-iheggan timlilit-agi dinna. Akka, tura, ma yebɣa Rebbi, Tubeṛ-agi, mazal xir ar zdat. Akka, ad nexdem. Alors, tella yiwet tikli akkagi deg useggas, deg waggur n meɣres. Tagi n meɣres, tagi d 11, nnak Ccix Ǧaɛfer Weḥyun yeǧǧa-d awal, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-ak ass n 11 di meɣres i d-nesseɣres. Axaṭer ass-nni, yeɛni, i d-iqerres umrar-nni i yeqqnen le FLN akk tasdawit n Tizi Wezzu. Ma dagi n meɣres 29, amzun akken ur yeffiɣ ara aṭas wawal fell-as, axaṭer kra kan, wa iruḥ deg Bumerdas, wa, nekkini diɣen, ussan-nni ttruḥuɣ ttuɣaleɣ deg Fransa, Tizi Wezzu. Donc, ur lliɣ ara di Lezzayer. Mais la marche, yeɛni, tameskant i d-yeǧǧan later di Lezzayer, d tinna n 7 yebrir, tinna meqqret. Tinna meqqret, nesla-d fell-as journal Le Monde, aṭas n lecɣal i d-yeḍran ass-nni, yeɛni, meḥsub, ça a été un tournant, tinna. Axaṭer la police a réprimé, lkul, meqqret lecɣal-is. 7 yebrir anda, di Tizi Wezzu neɣ di Alger? Di Lezzayer, di Lezzayer, di Lezzayer. Ula di Tizi Wezzu xedmen tayeḍ, xedmen tayeḍ le 15 mars, ma ulac, yuɣal lḥal, uɣaleɣ ɣer Fransa, cfiɣ-d ruḥeɣ ɣer Libération, l'article amezwaru i d-iffɣen akk ɣef tefsut-agi n Imaziɣen, cfiɣ-d, c'est un journaliste italien, ẓriɣ di Libération, Elio Cumanana, c'est une manifestation, ixeddem tiḍar, waḥed tlata izrigen kan, yeɛni, trois lignes, pour parler de, c'est le premier article ɣef tefsut-agi n Imaziɣen. Cfiɣ am ass-agi, ɣriɣ-t, xaṭer ad d-ittawi baba, ixeddem Air Algérie, ixeddem, ad d-ittawi aṭas les journaux, c'est à travers les pilotes qui sont interdits, cfiɣ lliɣ mecṭuḥeɣ imiren, 15 ans di leɛmer-iw, am ass-agi, j'étais mecṭuḥeɣ i lliɣ, et pourtant di Alger d-kkreɣ, zeɛma kini ahat d acu i d-yessakin les événements-nni i d-yefkan leḥmala-agi, walaɣ lbaṭel, Libération, Le Monde, aṭas, L'Humanité, aṭas i d-. Ah, Le Monde, le 7 avril, il a fait un grand article. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkini ṭṭfen-iyi ass-nni dinna, aṭas i ṭṭfen dinna, mais nsiɣ même waḥed sebɛa neɣ tmanya yid-neɣ, balak akter, une douzaine, yeɛni. Deg yettekki Mustapha Baca, ass-nni nemyussan di lḥebs, armi d ass-nni i t-ssneɣ nekkini Mustapha Baca, dinna, di commissariat central n Lezzayer, et suffɣen-aɣ-id, ssebba s wacu i d-suffɣen, l'article du Monde, axaṭer ussan-nni mazal ttsetḥin cwiya. Yenna-ak Le Monde, une manifestation d'étudiants brutalement réprimée à Alger. Alors, Le Monde, yuɣ-it Bumedyen zik-nni. Ihedder-d ɣef Lezzayer, ala lxir d rrbeḥ. Amek i Le Monde-nni yuɣal yeqqar manifestation d'étudiants réprimée, ur yeffiɣ ara fell-asen. Dɣa suffɣen-aɣ-id. Nnan tura aql-aɣ ass-agi nsuɣ, mais balak ad tuɣalem. Ma ɣer dagi, aṭas n lecɣal, ad nuɣal fell-as yiwwas. Ad nuɣal ɣur-s s telqayt, a Ḥmed Saɛdi, ma ad nruḥ ɣer Kanada, ad nruḥ ɣer studio n TQ5, tzemreḍ ma ad d-tawiḍ, ma tjemɛeḍ akk les archives-agi, les journaux-agi, ad ten-id-tawiḍ, ad ten-id-nesken, ad ten-nwali lɣaci, ad nruḥ kan. Les journaux llan, nessufeɣ-iten-id yakk, nekk ttawiɣ wid yellan deg di tmurt, imeddukal suffɣen di Fransa. Adlis-nni d-yeffɣen Tafsut Imaziɣen, sɛiɣ yiwen akka yellan dinna, llan les photocopies akk les journaux llan. Ah, ya, très bien. Ça. Voilà. Cfiɣ am ass-agi daɣen, le collectif-nni de la répression en Algérie, yessufeɣ-iten-id yakk daɣen, yiwet tallit, ɣriɣ-t, yeffeɣ-d kan. Winna f winnat, ɣef 58-nni, 85-nni, 80, taluft-nni, la Ligue des droits de l'homme. La Ligue des droits de l'homme, axaṭer ula d taluft-nni, zemreɣ ad k-iniɣ kif kif, am tefsut-nni Imaziɣen, axaṭer dɣa kif kif, wid yeṭṭfen, d wid n 80 umi ɛawden, amur ameqqran deg-sen, u diɣen 80, ṭṭfen d wara 24, ceggɛen-ten la Cour de sûreté de l'État, nekkini rewleɣ-asen, in extremis. 85 diɣen kif kif. 85, c'est la Cour de sûreté de l'État. Et diɣen d wid-nni. D wid-nni, amer twalaḍ, yeɛni, les discours, ur t-id-snulfan, wigi heddren akka tura, sinon deg ay ttferḥ i ḥekmen lweqt-nni, ayen i d-iqqar Cadli, Buɛlam Baqi, kul ɣef la justice du téléphone, kif kif. Ussan-nni, d acu kan, kkaten ɛinani, ɛinani, tura ttṣṣren iman-nsen, ussan-nni, la Cour de sûreté de l'État direct. Tura, zeɛma, c'est le tribunal kan akka, correct, il y a pas de, c'est pas politique, meḥsub. Ḥend, tikkelt nniḍen ur bɣiɣ ad nseɣzef ameslay, acu kan, ma d-truḥeḍ ad d-teḥkuḍ deg s telqayt lecɣal-agi, ad tekfu kan s yiwet n wayen i d-yenna Ulamara, asmi t-id-neɛreḍ akka Lkanada, waqila en 2015 neɣ 16, 16 waqila, yenna-k belli Ḥend Saɛdi, c'est un moment donné, il a joué un grand rôle, au point anga yerwel ɣer Ɛennaba, ma ulac aɣilif ad tt-id-teḥkuḍ kan akka, i wacu truḥeḍ ɣer Ɛennaba? Acuɣer iruḥ ɣer Ɛennaba? Axaṭer ussan-nni aṭas n, nekkini ur ṭṭifen ara 80, acu yiselken, c'est une crise d'ulcère. Ffɣeɣ di l'université, ttnadin-iyi di l'université, acḥal n les étudiants i wten msakit, ṭṭfen un tôlier, ṭṭfen Saɛdi Lḥusin, kif nekk, axaṭer l'état civil, Saɛdi, yiwen n Burǧ Mnayel, ɣer sserwan iɛekkaz meskin. Netta yenu arabophone. Enfin, bref. Mais xaṭer kini di lekwaɣeḍ isem-ik Saɛdi, ugadeɣ ur neḥḍi ara, xaẓren. Voilà, voilà, xaṭer, voilà. D annect-agi i yi-iselken, d'ailleurs, 80, j'ai pris l'avion, s lekwaɣeḍ-iw, Saɛdi Lḥusin, ttnadin Ḥend. Donc, j'ai pris l'avion, tagi yeffeɣ. Wamma, bon, tagi n Ɛennaba, akka, xaṭer ussan-nni le mouvement, lkul nettkemmil, mačči kan taqsiṭ n 80, xaṭer tettkemmil 81 irkul. Et à un moment donné, bon, nekkini di l'université, l'université, lweqt-nni, c'était un point stratégique du mouvement. Donc, nnan-as ilaq ad nerẓ, ilaq ad nerẓ akk kra n wid yellan akka, yeɛni meḥsub d iselwayen n umussu-agi. Alors, d rebɛa yid-neɣ. D rebɛa yid-neɣ, anwa rebɛa? Ttɛassan-aɣ iḍ d wass. Yella Ferḥat, Saɛid-nneɣ, Saɛid Xellil, nekkini. Nekkini cfiɣ-d iḍ d wass, la police zdat uxxam. Iruḥ-d yiwwas Ǧaɛfer Weḥli, meskin, ɣef 2 n ṣṣbeḥ, un paquet de tracts, akken i yi-d-yuli, iwala furgun-agi dinna, pied de l'immeuble, la tour de la Nouvelle Ville, anda zedɣeɣ, yenna-k atan ɣiwel, les tracts-agi anda ara ten-nerr, ma ulac ad d-alin, ad ten-id-afen. Nruḥ akken i neffeɣ, neffeɣ akken ɣef 2 n ṣṣbeḥ, tebɛen-aɣ, on a sillonné toute la ville, pour les semer. Bac, yeɛni, meḥsub rran-aɣ gar wallen-nsen. Umbeɛd, rebɛa-agi nniɣ-ak, Saɛid imir-nni ḍeqqren-t ar Xencla, ils l'ont muté ar Xencla. Ferḥat, staxren-t-id l'entreprise-nni anda ixeddem, Saɛid Xellil, ma ẓriɣ acu ixeddem dagi. Nekkini, ils m'ont convoqué à l'armée. Ils m'ont convoqué à l'armée alors que j'étais exempté, yeɛni régulièrement, j'étais exempté, xaṭer j'avais un ulcère. Ruḥeɣ bac ad yi-yawin, sɛeddaɣ la visite médicale. Alors les ulcères, ça dépend des promotions. Tikwal la réforme, tikwal ttawin-t aseggas-nni, et ils nous ont réformés. Donc voilà, j'ai une carte exemptée normale. Donc, ceggɛen-iyi en dehors de toute période d'incorporation. Weḥd-i ad xedmeɣ un bataillon. Donc, j'ai refusé de rejoindre. Et j'ai fait un tract. J'ai fait un tract qui a été distribué dans l'université. Anida, nniɣ-as ur qebbleɣ ara cci-agi. Et tekker après gar-asen, le bureau de recrutement. Axaṭer, en fait, c'était un truc de l'ASM. Cfiɣ-d am ass-a, ceggɛen-iyi 33 les convocations. La gendarmerie, la police, le bureau de recrutement, le ministère de la Défense nationale, tribunal militaire, wagi belli d acu heddren akka tura, axaṭer comme insoumis, après, ils ont transféré le dossier, mais j'ai refusé de rendre, donc j'ai pris le maquis weḥd-i. Ruḥeɣ ɣer Ɛennaba, axaṭer nniɣ-as dagi ulac wi yessnen. Ruḥeɣ, ur ssineɣ yiwen, yeɛni. Ur ssineɣ yiwen, cfiɣ-d Remḍan Ɛeccab, yenna-k sɛiɣ yiwen wayaw-iw i Ssuq Ahras. Ruḥeɣ ɣer dinna, ttnadiɣ fell-as, ufiɣ-t tailleur d aqbayli, ur sɛiɣ la d-, ufiɣ-t-id quand même, meskin ixerreɛ. Yenna-k d ssiɛqa-agi, akken i d-iwala Tizi Uzzu, ihedder taɛrabt, ihedder taqbaylit, akka cwiya, mais yella wawal-is, yemsel-it meẓẓi. Ruḥen acku, yenna-k yugad meskin, yenna-k tura acu tebɣiḍ? Nniɣ-as wali anda, yenna-k acu zemreɣ ad k-xedmeɣ, yenna-k ma bɣiɣ ad k-awiɣ ɣer l'université n Ɛennaba. Nniɣ-as lḥu. Awi, yewwi-yi ar l'université, ur ssineɣ yiwen. Yewwi-yi ar l'université n Ɛennaba, amek aql-ik dinna? Nniɣ-as ṣaḥit. Ttlawaḥeɣ dinna, aɛewqen d rraw, ulac ara ččeɣ, ulac anda ara nseɣ, terwi. Armi leḥḥu, imuger-iyi-d yiwen, yenna-k keččini mačči d Ḥmed Saɛdi, d Tizi Wezzu. Nniɣ-as yiwen, lliɣ d yiwen uqcic, atan di Kanada d'ailleurs waqila tura. Isem-is? Tura t-id-mmektiɣ. Tasaft, Tasaft uqcic-agi. Dɣa nniɣ-as yewwi-k-id Rebbi. Ma walaɣ iɛqel-iyi-d de toute façon. Iruḥ-d axaṭer à l'université, wala-yi-d à la tribune des assemblées générales-nni. Donc yeẓra, iɛqel-iyi-d mliḥ. Acu-t wass-nni, acu-t wass-nni exactement? Ass-nni octobre 81. D'accord. Octobre, non, ma cfiɣ anwa ass, zemreɣ ad k-d-iniɣ, octobre 81. Voilà, octobre 81. Ixdem-iyi-d, yewwi-yi ar texxamt-is, nsiɣ dinna, ixdem-iyi-d la carte du Crous, isemma-yi Racid, sɛiɣ la carte, Lgira n Fransa, kemmel. Voilà. Alors, nniɣ-as, après, Saɛid, yenna-k, keččini tu nous emmerdes avec ton maquillage, weḥd-k, tu nous poses des problèmes, nekkni l'action violente ur newjid ara, weḥd-k. Yessawel-as Ayt Ḥmed. Yenna-yas, débarrasser-aɣ syagi, yenna-yas, nekkni ad t-id-nessufeɣ, keččini mager-it-id ar Tunes. Acu i s-d-yenna Ayt Ḥmed? Yenna-yas, nekkni asmi i lweqt-nneɣ, nekkni quand on décide comme ça, le maquis ur nreggel ara. Nniɣ-as, c'est bon, nniɣ-as aql-i ur, c'est là que j'ai fait le tract-nni, nniɣ-as j'ai dénoncé le ministère. Ah, nniɣ-as, voilà, ruḥeɣ, je me suis retrouvé maquisard weḥd-i. Iɛummer Uleɛmar, netta ilaq à un moment donné yebɣa, yenna-k, ma yella teffɣeḍ ad dduɣ yid-k. Iruḥ, il a repéré abrid ansi ttɛeddayen akk les passeurs n la base. Asmi même dinna, même tura ttɛeddiɣ, nekk taɛrabt ur ssineɣ ara, nekk ad taweḍ ar Tunes ad k-ɛeqlen. Yernu diɣen, asmi s-yenna Ayt Ḥmed nekkni ur ten-nesmaggar ara, ad akk ad d-rreɣ. Ala, ad qqimeɣ dagi, ma ṭṭfen-iyi, après ad k-d-ḥkuɣ, yeɛni, amek teḍra. Ad nuɣal s tṣeḥḥit. Voilà. Lḥaṣul-in, a Ḥmed Saɛdi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt aṭas, aṭas. Lecɣal-agi, ayen i k-id-nniḍ akka, qala t-id di studio n TQ5 dagi di Montréal. Ur ɣ-tettunefk ara teswiɛt à cause de la maladie-agi, mais akken neqqar, ce n'est qu'une partie remise, amezruy-agi n 80 ilaq ad t-naru, ilaq ad nẓer anwa i yellan deffir-s, bac ad ẓren daɣen tasut-agi tamaynut belli lecɣal ur ttasen ara kan akka kra, mi neḥtafen yergazen, ttwaɣan, bac akken newweḍ teswiɛt-agi anda tura newweḍ s amulli wis 40, asḥissef d ameqqran, ur d-yettili ara usfugel-ines, usmekti-ines, i tikkelt tamezwarut si 81. Tanemmirt a Ḥend, ad k-iniɣ tanemmirt i ɣ-d-yefkan si lweqt-ik. Tanemmirt a gma Racid. Ttsellim akk ɣef warrac-nneɣ, tullas, arrac yellan dinna yid-wen, bon courage. Voilà. Ad yaweḍ lexbar, sslam-ik. Qqimet, llan wigad i d-yettwalin, atan nusa-d ar taggara n tedwilin-agi i d-yewwin nekkni d Ḥend Saɛdi. Yesɛa nemlil d tinagiyin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.